Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala as-siyami fi syahri Ramadan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'alukal fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sakhkhir lana al-kutuba kulliha. Allahumma inna na'udzu bika minal jahilin. Qala al-muallif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan guru kita bersama sekaligus sahibul majlis, Kakanda Al-Mukarram Al-Ustadz Soni'in. Kita doakan beliau mudah-mudahan senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, keafiatan, segala ikhtiar beliau mudah-mudahan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan keturunan beliau dijadikan keturunan yang salihin was salihat, bermanfaat fid dini wad dunya wal akhirah, dan senantiasa diberkahi hidup beliau, baik berkah dunia maupun akhirah. Amin ya rabbal alamin. Perlu tiang pelungguh sami mendoakan orang-orang yang menebarkan manfaat, menebarkan kebaikan di muka bumi alam niki. Perlu tiang doaan. Sehingga beliau niki termasuk penggerak di dalam kebaikan. Ya, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu adalah manusia yang bermanfaat pada manusia yang lain. Lamun merugikan jaq, ya, jari nyedaq, nggih. Jari merusak dunia niki. Nah, jari kita doakan, ya, orang-orang yang menebarkan manfaat, menebarkan kebaikan. Begitu juga dengan segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para penglingsir, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang yang tiang hormati, yang tiang muliakan. Singkatnya, shaimin was shaimat rahimakumullah. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dendeq tedem julu, Ibu. Bersyukur julu juk Neneq. Ha? Tidur niki termasuk nikmat. Lebih-lebih tidur dalam puasa termasuk ibadah. Laguq dendeq tindoq doang puruq pelungguh. Ya. Dendeq tindoq doang puruq pelungguh sami niki. Ya. Saking kuat laluq mensari sampai burung ngaji. Dalam riwayat yang diriwayatkan oleh Baihaqi dan Abdullah bin Abi Aufa, napi basen, "Naumus shaimi ibadatun," tidurnya orang yang puasa itu ibadah. "Wa sumtuhu tasbihun," diamnya itu adalah tasbih. Tedoq doang tasbih dalam bulan suci Ramadan. Ya, laguq dendeq mensari doang pelungguh. Paham nggih? Laguq dendeq tedoq doang, ndeq baca Quran, ndeq baca tasbih. Niki menunjukkan bahwa tiang pelungguh sami sekira yaq gaweq perkara-perkara saq kira-kira mengurangi pahala ibadah puasa kita, bahkan membatalkan pahala puasa kita, lebih baik kita tidur daripada taq lalo gibah dengan, ya, raos dengan, ya, yaq lalo boyaq-boyaq aib dengan, haraq yaq noh tindoq. Ha? Daripada taq main dom, daripada taq pelenguq doang HP, bareh macam-macam penggita leq HP, haraq yaq tedem. Nah niki. Malam napi aran niki, hajuluan. Ya, malam Senin, nenten. Malam, iya, malam Senin, hajuluan niki. Malam Senin, araq undangan leq Wonosaba niki, Lombok Timur. 17 kali nelpon saking ndeq kuah perhatian HP. Mati mobil tukang jemput niki. Niki rarang. Tu laeq lalo laeq terus mauq totok bebuke. Mauq langsung tembus juk niki Wonosaba, uleq niki lebih jam 2 jarin. Masya Allah, hampir taq sahur tu jalan malik. Niki ibu bapak. Nah, jarin tiang pelungguh sami niki, nggih, kurangi hal-hal yang napi aran niki memicu, ya, membatalkan pahala ibadah puasen pelungguh. Lamun puasa selamet, pelihara diri dari hal-hal yang membatalkan puasa kita menurut syarak, ya, pelungguh tetap sah puasa. Laguq di sisi lain, jangan sampai pahalanya itu hilang. Ya. Galang bedah leq berugaq, palang lelah ndeq naraq upaq. Nggih? Nah, dini saya sampai maraq niki tiang pelungguh sami. Nggih, Bu? Paham nggih? Nah, itu hikmahnya kita duduk di majelis ilmu. Ya. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, sehingga tiang pelungguh sami pulih hadir di tempat yang mulia niki, di bulan yang mulia. Ini tentu semuanya adalah min ni'matillah. Ini semuanya adalah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada tiang pelungguh sami, ibu bapak. Nggih. Nah, jarin ciri tanda dengan saq tekangen siq Allah Ta'ala, yassara lahu bi ta'atih. Dengan niki dipermudah jalannya untuk melakukan kebaikan, untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Ndeq naraq isin kale, ndeq naraq isin repot. Ndeq naraq halangan, ndeq naraq rintangan lamun naq gaweq kebaikan. Lumbar ngaji juk majelis husnul khotimah, ndeq naraq isin kale. Ndeq naraq isin kale. Lumbar terawih juk masjid, juk musalla dengan cara berjamaah. Ya. Basen ulama, lamun terawih diiringi dengan napi jamaah, maka pahalanya itu hampir setara dengan salat sunat rawatib. Laguq lamun sembahyang sunat terawih mesaqan tiang pelungguh sami, maka masih beleqan pahalen sembahyang sunat rawatib daripada sembahyang terawih. Bikenen sembahyang sunat rawatib, qobliyah, ba'diyah. Mun sai-sai ndeq sembahyang sunat rawatib, qobliyah kance ba'diyah, salat lima waktu yang diiringi dengan salat sunnah sabaruq, muq terawih doang mun penting, laguq terawih niki mesaqan. Maka teibaratan dengan niki tukah emas isiq kerikil. Ha? Ajin mas mangkin 3 juta ajin. 3 juta 100 mungkin nggak li berita segeram. Aran niki penyebaban konflik dunia niki, Bapak. Perangan, masya Allah. Terus malik cerita niki BBM akan naik karena pangkalan-pangkalan minyak yang dibuat oleh Amerika niki wah tepenoq tebum. Banyak yang dirusak, Ibu Bapak. Laguq tenang tiang pelungguh sami, dendeq khawatir akan krisis moneter. Hah? Dendeq khawatir karena yang memberikan kita rezeki itu adalah Allah. Dendeq takut, jangan khawatir, ya. Mangkin batur niki penoqan lalu merampe keruan. Nah, beleq harapan tak benasiq tetep nggih. Nah, masya Allah. Dakaq ndeq bude bangket pelungguh tenang bae. Mauq doang benasiq, mauq doang bekelur. Masya Allah. Nggak usah khawatir. Nah, niki jarin dengan saq tekangen side-side Allah Ta'ala, mereka dikasih kemudahan dalam melakukan ibadah, dalam melakukan taat kepada-Nya. Sehingga duduk di majelis ilmu niki, Bu Bapak, memiliki keutamaan, kemuliaan yang luar biasa, lebih-lebih dalam bulan suci Ramadan. Satu langkah sudah dijelaskan mungkin oleh para dani-dani tuan guru, selangkah doang mut langkahan juk majelis ilmu pada kena ibadah sanatin, maraq ibadah setahun selangkah. Lamun dua langkah wah 2 tahun, telu langkah wah 3 tahun. Coba bareh pelungguh sami mantuk kem juk gedeng, coba rekeng langkah niki. Saq mantuk kem bareh pira langkah wah sembih. Ha, rekeng niki bareh. Ha, saq kawih montor, coba didiq bemontor juluq. Sir rekeng langkahan. Masya Allah. Dalam kitab Nihayatuz Zain, ya. Dalam kitab Nihayatuz Zain, napi bahasa dalam kitab Nihayatuz Zain, "Fal isytighalu bil ulumi afdalu minal isytighali bil adzkari wan nawafili, bal walau kana minal awami, fahuduruhu majalisal ilmi afdalu minal isytighali bil auradi." Ha. Ya. Fal isytighalu bil ulumi, sibuk dengan napi? Dengan ilmu. Sibuk tiang pelungguh sami lumbar ngaji bulan suci Ramadan maupun di luar bulan suci Ramadan. Embe jaq to pengajian mangkin bulan suci Ramadan pelungguh sami repot, isiq lalu nuntut. Repot isiq lalu ngaji, ndoq tuah pikiran ape saq buke bareh. Nah, niki orang yang benar-benar, Ibu Bapak, menghidupkan Ramadan. Ndeq nuah pikiran isin tian. Niki ulama-ulama salafus soleh dulu. Ulama-ulama salafus soleh dulu, Ibu Bapak, mereka mengumpulkan sangun niki menjadi dua bagian. Sebagian untuk seminggu, sebagian untuk setahun. Ye mun kumpulan sangun. Lamun zaman-zaman laeq, mangkin masih nage tan araq. Nggih. Selesai saq merampek, nah, gabah niki tepetaik juk sambi. Wikan, Ibu, sambi? Mase mandeq taon, mase ne tiang taonan daripada pelungguh walingsir. Nah, laguq iaq jarang mangkin nggih. Jarang mangkin niki, Bapak, nggih, lumbung ye tot simpen pare beras, ye tot simpen gabah. Mu ye jari sangut niki, Bapak, setahun sampai meranu, bengapa niki? Sampai merampek malik. Nah, ulama-ulama dulu, Ibu Bapak, mereka menyimpan sangu aiq saq baruq, menyimpan gandum, menyimpan korma, jari dua bagian. Sebagian niki sangun untuk seminggu, sebagian niki sangun untuk setahun. Nah, sebagian pertama baruq mereka membukanya, mereka menghabiskan sangun ha baruq eleq dalam seminggu niki pada hari Kamis, mau menjelang masuk hari Jumat. Apa tujuan niki, Bapak? tujuannya untuk memuliakan hari Jumat. Adin ndeq ketinggalan mendapatkan napi keberkahan pada hari Jumat. Adin sandin kale, adin sandin repot eleq jelo Jumat. Nah, iye tujuan niki ulama-ulama niki. Dan terus di akhir daripada bulan Sya'ban, mereka menghabiskan sangun habaru. Apa tujuan niki? Adin saq mauq keberkahan daripada bulan suci Ramadan, mun ndeq naraq isiq repot. Laguq lamun tiang pelungguh sami beda, ibu bapak. Justru Ramadan niki tot boyaq untung dunie bagi begaan. Nah, ya ampun bilang jalan tot dengan jual kelambi. Masya Allah. Ha? Manfaatkan ye taun saq mauq untung begaq bulan suci Ramadan. Kalau ulama-ulama dulu, mereka tidak mau disibukkan dengan hal-hal saq baruq. Adin fokus bulan suci Ramadan. Pelungguh sami niki tekican 12 bulan isiq Neneq dalam setahun, isnata asyara. Di antara 12 bulan saq baruq, Allah minta satu bulan adin saq istirahat dari duniawi, yakni bulan suci Ramadan. Oh, badeq jaq sibuk pelungguh sami leq malam pertame, ndeqm sempat terawih. Malam kedue, ndeqm sempat terawih, ndeqm sempat tahajud. Engat 10 terakhir pelungguh sami niki tebeng kesempatan isiq Neneq. Repot malik 10 terakhir daripada bulan suci Ramadan. Tetengetan isiq Neneq, dendeq bait tiang pelungguh sami lupaq daripada malam-malam yang mulia, yakni malam-malam ganjil. Pala-pala entu to nentun saran malam Lailatul Qadar. Repot masih, masya Allah. Niki jaq ape ya kuniq lamun repot eleq malam-malam ganjil, Ibu? Siq mukur piaq. Ah, ne repot siq juk mall. Repot isiq piaq tareq keciput. Masya Allah. Tiang niki mesen eleq senine to bale. Dendeq hirauan masalah ape siq bebuke. Tapi hirauan berembin tam adem saq tutuqan Quran berapa kali dalam bulan suci Ramadan. Tingkatkan solat sunnah, tingkatkan napi ibadah-ibadah saq wirid-wirid saq lain. Ya ampun, seadanya tiang bebuke niki bale, Bapak. Lamun wah araq puntiq atau apel sekeq kurme, jari wah niki selesai puntiq, selesai, lalu beraq terawih. Semenuan juaq bareh sahur, niki doang cerite am tiang. Jari siq seteguk air mangkin niki. Selesai wah. Sengaq ndeq pikiran isiq tiang niki. Ha? Ndeq ie tepikiran isiq tiang dalam bulan suci Ramadan niki. Napi, Bu? Ah, lamun ndeqman menah, ndeqman tuis. Tiang tadi malam pulang dari Pagutan. Uleq niki jam 1 lebih tekoliq. Wah kelelah, wah kelengeret niki. Nah, ya ampun, ane sahur ini, Ibu, penyonyotan kai tanggung niki, dil niki leq biwih sambil katedem. Wah sedok serut tenaraq pire kali serut. Nggih, saking ngando dek niki, masya Allah. Demen doa, "Assalatu wassalamu alaika," apuk meleng. Selesai semeng subuh, malik tedem baruq. Ha, masya Allah. Niki ruan ibu bapak. Dendeq terlalu pikiran ape siq taq bebuke. Paham nggih? Nah, dengan saq sibuk isiq ilmu afdalu, lebih utama, lebih afdal minal isytighali, lebih afdal daripada orang yang sibuk bil azkar wan nawafili, sibuk isin zikir, sibuk isin sembahyang sunat. Ha. Sibuk zikir eleq kelemaq ba'da salat subuh sampai terbenamnya matahari. Sem zikir dong, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Demen telah-telah zikir eleq kelemaq sampai serep jelo. Masin utamean pelungguh saq nuntut ilmu. Yem sembahyang sunat eleq terbitnya matahari sampai peteng jelo malik. Mukur sembahyang sunat doang jeke bereng kending. Jeke dagul jengkuang. Wah ratusan ribu rakaat wah semua sembahyang sunat. Nggih, masih afdalan dengan duduk di majelis ilmu. Araq bau tandingin duduk di majelis ilmu. Walau kana minal awami, meskipun dengan niki adalah orang awam. Dengan saq ndeqn tao lagu pengeng, dengan awam. Fahuduruhu, maka hadirnya, majalisal ilmi, duduk di majelis ilmu, afdalu, lebih afdal, min isytighali bil aurad, sibuk, ya, lebih afdal daripada sibuk dengan wirid, dengan hizib-hizib. Mukur hizib bae, mukur wirid. Eleq kelemaq sampai serep jelo, masih utamean pelungguh sami duduk di majelis ilmu. Mau apa lagi taq sibuk isiq lain malik? Ya, sibuk main game, sibuk ngeraos, ndaraq manfaat. Ampoq ni sibuk isiq zikir, wirid, sembahyang sunat, masih utamean pelungguh sami duduk di majelis ilmu. Aneh. Masya Allah. Alhamdulillah. Mari kita bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaat beliau kelak di yaumil qiyamah. Mari kita ucapkan salawat dan salam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad. Tiang bacakan satu hadis, Ibu Bapak, dan ni Sanakdal Mukarram Tuan Guru Rafsanjani sampun hadir niki nggih. Pada-pada sekediq jam niki nggih. Nggih. Pada-pada sekediq. Aden saq pelungguh mendapatkan ilmu dari beliau, dapatkan ilmu dari Ustaz Jepri, aden saq mauq tiang masih. Nggih, ilmu eleq, nah, eleq kitab niki, eleq tiang basen Nabi. إذا كان يوم القيامة يحاسب الله، ya, يحاسب الله عبده ويؤدي ما عليه من المظالم من سائر عمله حتى لا يبقى إلا الصوم. فيتحمل الله ما بقي عليه من المظالم ويدخله بالصوم الجنة. Ya. إذا كان يوم القيامة, apabila tiang pelungguh sami kelak pada hari kiamat, ya, lamun tuah dateng jelo kiamat, Ibu Bapak, يحاسب الله, ya tehisab isiq Neneq, ya mempertanggungjawabkan segale ruan amal ibadah. Ndeq naraq ya ndeq tepertanggungjawabkan, ya. Sekecil apapun kebaikan, مثقال ذرة خيرا يره، فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sekecil apapun kebaikan saq mum gaweq leq bawon dunie niki, ya mempertanggungjawabkan. Maraq biji sawi, maraq atom, maraq kuman, maraq keningo, maraq tolang lenge, masih yam dait tendoang eraq leq jelo kiamat. Semenuan keburukan masih yam pertanggungjawaban doang eraq leq jelo kiamat. Tinggal 12 alam yang harus kita lewati, Bapak. Mangkin alam ketiga, berarti karing siwaq. Siwaq alam harus kita lewati, yang pun taq menuju antara surga dan neraka. Saq pertame alam rahim, saq pertame alam ruh, saq kedue alam rahim, saq ketelu alam dunia, saq keempat alam barzah, saq kelime adalah hari kiamat, saq keenam yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Terus tiang pelungguh sami saq kepitun, napi? Yaumul hisab. Oh, dikumpulkan dulu di padang mahsyar. Ya. Terus saq kepiran? Saq kebaluqn, yaumul hisab. Ya pun penghisapan. Terus yaumul mizan, ya pun ditimbang. Terus tiang pelungguh sami setelah itu yaumus syafa'ah, hari syafaah. Ya pun pelungguh sami melewati tito siratul mustaqim. Dan terakhirnya adalah antara surga dan neraka. Oh, para modok-modok dengan tame surga langsung belo proses. Ha. Belo proses ni, Ibu Bapak, ya ampun, dengan saq leq kubur, papuq baloq embiq keleti toker goner, keluarge saq mate telang, nggih, ndeqman keruan piran tonaq tebangkitan. Ie begaq ngoneq ento dalem kubur, pelungguh ngoneq seberaq engkah teleq baun dunie niki ndeq ngoneq. Karena proses saq baruq, ibu bapak. Nah, jarin tiang pelungguh sami yaq tehisab peraq. Atas napi? Atas kezaliman, atas maksiat, ya, saq mut gaweq leq baun dunie niki. Mana orang-orang yang kita zalimi, ya, itu akan menuntut haknya kepada Allah. Wat timbas tanaq batur, nie ite bawaq eleq bangket, nie atas eleq belalang isiq usuq, belalang isiq lambah. Mo berembe ente tadah, tebel laloq tambah, mo tebek kan eleq bawaq ane, bau tanaq. Sekedi-kedi-kedi, entah timbas, iris, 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 bau tanaq niki. Masya Allah, enget eraq jelo kiamat, am tetuntut. Ha? Dengan saq mut zalimi niki minta pertanggungjawaban. Yaq nendeng hak, yaq nendeng keadilan di hadapan Allah. Ya Allah, laeq leq baun dunie wan bait tanaq karaq setebek, ndeq rede, ndeq ikhlas, ekendeng keadilan juk side nani, ya Allah. Ha. Pelungguh muam lalo juk renteng, am beli balung. Ha? Dengan soaq jual balung eno, nggih, perasa-rasaan am tebeli, demem wah tegel jangan dengan kang ngoneq am tegel. Madiq lemuan, ileq imem. Madiq ones jangan eno ileq kungkuq. Ones jaraqan, ndeq rede ndeq ikhlas, ane. Bisa saja itu mengurangi timbangan. Burung ngembelin, ya Allah, laeq kengoneq berjam-jaman mukur pelodit, jangan, ya Allah. Ha, jangke burung ngembelin, memadiq lemuan, madiq ones jangan leq kungkuq. Ha, mengurangi timbangan, sebab ha baruq pire on lain kurang, nggih? Pire meli, pire senti lain kurang, jangan kisiq, ya Allah. Ndeq rede, ndeq ikhlas, ya Allah. Ha, tuntut doang eraq. Ha, ni side wah mau MBG laeq. Ha, mbe korupsi-korupsi MBG no, ti lain. Mun nebeng kanak MBG, teloq puyu araq due. Ha, puntiq olen sekeq. Keceput araq lime biji, muya ji 15.000. Ha, cat. Ya Allah, mun atung ak MBG laeq tie kacang araq senggem, kacang asin. Teloq puyu araq due, puntiq olen sekeq. Ndeq rede, ya Allah, mun bait hak. Seharusan baruq niki araq 7.000 nyembi laguq 15.000 nin baraq, ya Allah. Ndeq rede, aneh. Masya Allah, Ramadan niki melatih kita kejujuran, Ibu. Tegembleng berembe entan adim saq jari manusie bertakwa mangkin niki. Aneh sai bani lekak kan, ndeq batal pahale puase. Aneh, sai bani lekak. Ndeq bani. Karena yang mengawasi kita, tiang pelungguh sami niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq taoq dusta, saq taoq lekak niki neneq. Saq taon dengan puase niki neneq. Mangkin niki ndeq naraq rue sedot-sedot aiq. Laguq ndeq taon to bale pelungguh sami bareh bukaq takilan am tu. Nyampah. Betengari dalem bale betam pawon to mayaq taon. Pade maraq pakar renteng, ibu bapak, hayat taon-taon dengan puase, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari tiang pelungguh sami yaq tehisab peraq leq jelo kiamat. Mu dendeq bae yaq girang pesakit angen dengan, dendeq bait napi hak orang lain, saq korupsi ratusan triliun, nendeng pertanggungjawaban doang eraq. Kan diminta pertanggungjawaban kelak pada hari kiamat. Wa yu'addi ma alaihi minal mazalimi min sa'iri amalihi hatta la yabqa illa shaum. Nah. Nah, jarin Allah akan menunaikan napi aran niki, menunaikan haknya, menunaikan keadilan, sehingga orang-orang yang tiang pelungguh sami zalimi akan napi aran niki melunasi ape saq ruen utang pelungguh atas kezaliman saq mut gaweq juk dengan saq baruq. Pahale terawih yang tebait, Pahala sedekah ambalan suci Ramadan tebait. Wah, bisa nyaur dengan. Hah? Pengoneq wirid bilang lemaq sampai jam 11, jam 12 dimentun di masjid. Laguq wam bait apa? Nyiur batur. Ha, wam bait nyiur batur. Ha, ya Allah, nie laeq tie wan teduq-teduq entan bait nyiur kali murin bale. Masya Allah. Ndeq reda, ndeq ikhlas, ya Allah. Tebait pahala wirid dan sopoq jelo baruq. Ha. Ya Allah. Mekendeng reda, mekendeng ikhlas, mekendeng keadilan, ya Allah. Laeq pas beli gula ileq nie, mun baraq sekilo nien. Makan-makan kurang senggem. Nuntut doang eraq leq jelo kiamat. Ha, yang tehisab doang, Bapak. Mu pahala tuabi, la yabqa, tidak ada yang tersisa, illa saum, kecuali puasa. Aneh, berembe tadahan puasa madiq. Ya. Fayatahammalullah ma baqiya alaihi minal mazalimi wa yadkhulu bis saumil jannah. Ha. Sehingga Allah Subhanahu wa taala menanggung, fayatahammalullah. Maka Allah menanggung ma baqiya, apa-apa yang tersisa, alaihi minal mazalimi, atasnya daripada kezaliman. Daripada dosa-dosa niki, lamun araq dengan masih ngendeng pertanggungjawaban, ngendeng napi aran niki hak, mun ndeq naraq sinaq nyaur leq pahala nah baruq, nah, muq neneq tanggung niki jaq. Ha? Neneq tanggung ni Bapak. Laguq atas dasar pahala puasa niki masih. Ya, wa yadkhulu bis saumil jannah. Sehingga dia masuk ke dalam surganya Allah dengan sebab puasa. Apa sebapan pahala puasa niki, Bu Bapak, momot, ndeq niniq tebait? Ya, anna siyama lillah, karena sesungguhnya puasa niki milik Allah. Ya, puasa niki sai epiq, neneq epiq. Allah yang punya, Ibu Bapak. Semenoan juaq dengan Baitullah, Ka'bah. Ketika Abraha mau menghancurkan Ka'bah, bilin sedaq Ka'bah, Ibu Bapak, bertemu dulu dengan kakeknya baginda Nabi, yakni Abdul Muttalib. Ya. Wahai Abdul Muttalib, aku niat leto sedaq Ka'bah. Apa jawaban Abdul Muttalib, Bapak, juk Abraha? Lamun mele sedaq jaq aneh be sedaqan. Tinjot Abraha. Yah, berembe tadam side ni suku, kepala suku, side ni tokoh agama, panutan saq araq leq Mekah ni, angkaq ndeq naraq entam yaq sili tesedaq Ka'bah. Berembe sedini naraq tamaq bela sekediq-kediq masalah Ka'bah. Meni bentan aneh, petulak apa saq membait leq rakyat tie. Petulak unte saq merampas tie, petulak bembeq tie, apa saq membait petulak, nyerekan. Nah, demen wah petulak ni si Abraha, Ibu Bapak, unte bembeq saq merampas dari rakyat saq araq leq Mekah niki mun taek juk atas gunung terus Abdul Muttalib. Napi si Abdul Muttalib? Aneh sedaqan bae ndeq naku epiq isi. Sai epiq, neneq epiq. Langsung terus raraq maraq daun kelor. Abraha hancur binasa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Ila akhiril ayah. Hancur binasa. Karena yang punya itu Allah. Begitu juga dengan puasa Ramadan, yang punya itu adalah Allah. Ya, kenapa Ramadan niki milik Allah? Diidafahkan kepada sifatuhu, sifatnya yang wajib pada zatnya Allah Subhanahu wa taala, seperti tidak makan dan tidak minum. Neneq no ndeqn benasiq, ndeqn ngenem. Nah, jari tiang pelungguh sami seolah-olah separuh daripada sifat zatnya Allah yang wajib pada zatnya Allah, Ibu Bapak, kita mengamalkannya. Artine leq kelemaq sampai serep jelo ndeq mangan, ndeq ngenem. Ye ampun base dalam kitab niki, "Fala sabila li ahadin ila akhdhi ajrihi minas siyami, bal ajruhu mudakhkharun li sahibihi indallah." Ya, maka tidak ada jalan li ahadin, bagi seorang pun, ndeq naraq jalan sekeq-sekeq dengan, ila akhdhi, untuk mengambil, ajrihi, pahala puasen pelungguh. Ya, minas siyami, daripada puasa, bal ajruhu, bahkan pahalanya, mudakhkharun, disimpan, li sahibihi, bagi dengan saq puase, indallah, di sisi Allah. No. Nah, ie keutamaan dengan saq puase. Laguq puase saq mbe yang dimaksud niki? Puase saq teterimaq isiq Neneq. Puasa yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ulama-ulama dulu, 6 bulan saq ndeqman datang Ramadan, mereka memohon supaya bertemu dengan Ramadan dan memohon kepada Allah 6 bulan, adin saq teterimaq puase dalam bulan suci Ramadan. Mujagaq puasen tiang pelungguh sami, ibadah-ibadah dalam bulan suci Ramadan niki, jangan sampai pahala puasa kita hangus begitu saja, Ibu Bapak. Mulai maq ire jero kiamat, ape yang harapan? Ha, ape yang harapan? Nah, ye ampun puase Ramadan niki tetep pahale tesimpan isiq Neneq, karena puasa dinisbatkan kepada sifat Deside Allah Ta'ala yang tidak makan dan tidak minum. Puasa niki milik Allah. Nggih, lemaq sambungan malik, masih bilu pembahasan ahli kitab ni. Ya, naru jam 12. Masih waktun beliau, Sanakdal Mukarram, Tuan Guru Rafsanjani, karing pire? Karing 40 menit. Kantona azan zuhur kan jam 12.30. Nggih? 12.30 lebih sekediq. Masih ada waktu sama beliau, nggih? 40-an, 40 menit. Allahu a'lam bissawab, wallahu yarji wal ma'ab. Nggih, jaga lisan, jaga penenteng, jaga telinga, jaga tangan, jaga hati, jaga perut, jaga kemaluan, jaga kaki. Ndeqn sampai begaweq perkara-perkara haram dan subhat. Adin sah puasen pelungguh sami secara napi, secara hakikat maupun tarekat. Paham, Ibu? Nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.